O te whasisilatu o toe amatalia nei tau manga al fono au whai tula fono. Manatu o mātu I whau ma ua mai a fōi uia le sai sao I le tau tenga salo I el pai o le Palemene mo le tātou mauta le malolonga. Whaftai le tua I ona manuia whasoa mai le aso ma le aso. Wa mawai se whasiringa malos. Tango au iai lo tātou walawina. Malolo on sa. Malolo whato to le tātou mauta. E whatati ese tau manga mo le malolonga. O lo sau noa le fionga le minstao tina ma tamai tai a tina anu ma fioanga maanga fisotai. O te tāpā ma le whalolo lo fionga le minstao mo le whaua wina o lau sau noa. Ia, lau fionga le fonga se talai ma le malo le maota. E ono o whailo atu, istaimo sola. Se ia uliliu ane lava, whaingata le tapua inga o se o tu malo pele, e anoa matas. Mafua i ono o tu lai, ile no fō le ne paia inga. O le paia maulunga I a inga, whapea lufi lufi, ma le tu tapau. Susu foi mori o ma le ailawa. Susu foi le au whaingaluenga paia le atua. Su le susunga le toina o le pulenga anoa maa. A fio lau a fionga le patele, o le taitai o le matanga luenga. Ai a le mamalu I whawhea ngainga, o lo no fotalo, a wase manuia o le tumalo. A fio a inga malo ali, su o lua le matua I uli ma moe ono, whapea le tofi whasolo le ai o le tupu. A fio nganga iolo, ma le swafa na yoti. Fio ae o le alo le mali atoa, whapea le whale lima si tana o fita. Su voi lau sunga lufi lufi, le paia le tapua inga, susu ki makangaka. A fio a foa ma le whao seu, ma le mamalu ya ke oe lufi lufi. Susu foi kai ma fonkia, a fio kapungu makala le whale, o le fuai whale salvalas, ai kai ngange le kapua inga. A fio foi le suafa, ngafa malo singa. Su morio male malu le lau. Su foi oil kumua, lau sunga lufi lufi. Su sao fainga markongo, kupai makai ngau. Whapea le fionga ya seu kakia. Kulou ngalawa. O le ngei fai kula, e fioma moli e kuai se whafkai kele. Ia fionga kamali I sa mako kausingi o whakas. Mai lo mako I kumaloa ngā makas. Lau a fionga mori o pio ke o filo, ua whamalo whai o whaiva. A whapiku au ngafa, se whawhikai lau a fionga, le ala ia sa, moi whawo malanga se pulona monanu. Le sa avea masui o le tūmalo, matau aveina le no foa no a matasi, il tausanga ua tūna. O upo le atunu, e ta alo lava tama le ausa. Tau ina I whaftai atu, o na o tele o lo sao taua, ma lo walofa I le tūmalo. E tele fo I au ngā luenga le lei, sa whatino, ua tū mati ai, lo tātou I tūmalo. Tau ina whamanuia le atua I lau a fionga ma le ainga. O te fia whaftai fo I na iau mātua pele, ta mai atu whalna I tawhunai whanueli, ma le tina ia eli inu le aso I loa whale o polu I lufi lufi. Whapea foi le ta mai atu ia li o peti chanchek, ma le tinga ia sungalu o pea mai vasa tau ati chanchek. I siu senga. O lo tau tapua inga, a popo inga, matalo sia le wha moe. Ai mai se foi na yo uso ma tua whawhine, uma ma o tau a inga. I lo tau lango malosi, I so se tu, au whea ngai ea umale nei wha moe. E mo mori foi le whaftai tele na yo a inga uma, I nei Samoa ma atunu mamau. Ai mai se e foi lau komiti palota, sao mātou ngā lurue whatasi, whapea na ia uo ma e masani. Matama whanau uma o sio mātou nu pele lufi lufi, I atunu mamau. Satu mailo o tau lango. Alofa, mafsosoani malosi maile nei wha moe moe.
Whaftai tele lo o tō alofa moni i lo whatauwa. Whaftai whapitoa i le tinao le ainga. Masi au whanau pele. I lo o tō langolango malosi. Matatalo. Whamalosi au mai a te au taimi umu. O leo wa e malo ai le manuia le taumwhainga. O le upu moni e le whaingo fia tau finga. O le whaipule ua pale ai nei mo le 5 tausanga. A leo fo ua tofi le minister kapeneta leo ua whamanuia ai le nei pae inga. Na o le tatalo e le atua e sosoan mai i le vai ma le whatauwa. E tau ave ina ai i tātou tufinga. O le upu moni e le atoa o soutou mamalu se leo lo tau au na whatauwa. A tau ia i nou whape atu, o lo tau pule lea, ua o tali sapaia whatua e lele. Whawhetai le whae ea, whamalo, le whatupu, ma le whatamari. E ala i le whainga whilwhilinga o le tātou tu malo. Ia, tapua i maia, ma se manuia, se i whais o tātou sao i ta mao a inga o le atunu. E mua lava ona o momoli le whaftaitele e laua fionga le minsta tupe. Laua fionga le sui palmia. Tainane fo le pula sili o lau whainga luenga. Tanga luenga o tupe. Mo le tala whatau le tupe luafe, luafe luaona o folasia il mauta fono samo. Wa matango fia mea uma. Maua e whamauina le langolangoina malosi o le nei tu maloa no amatasi. Le tala le tupe o lo whatala noaina. E ai foi taofi, e tau na whailo nisho ngā ruenga tutele, mau au nanga e manau mia le nei tu maloa no amatas. Lau a fionga, e sui palemia le minstau ngā ruenga tutele, na e ati na e lava mo le nei tu malo, i a whapea o na whatino, o wā i a mausali ngā whatia ina ai o le a fio le suingo le tau. Na i o matou nu o lalo maunga mamanunu, se tana iane lau a fionga le minista i au wala lau papa. No mai tauina, a tele lava tawhenga, ua le mwhaina whasofuai. Ia nuu nei whamone mole lava. Ia, o nuu umol matou tu malo, ia e mo mia le whale leo au wala ngalue. Mo le silafia, ia wa tele o na ngalulue manu nofo ia whanua fo i tuiuta o le nei tu malo. Whale wha ma whale apuna i tan ngalu. Se sila nei ai lana o tele ona ai atu e le ngalu. Ia whanua matafa. Ona o le malo se ngalu. O lalo maunga fo i ma whale vau. O le tali vai i le vai tafe lea pe ono ta ua le amtanga. Se i tana i ange ai le matanga luenga. Ma lau fionga le minista. Sosoani vave. Wau wave whale tonu ia ele. Ia, lau fionga le minista so i fua maloloina. Se silane lau fionga le whalma i o le mato i tu malo. O a fea e whatino ai le ngaluenga i le whatele ina o le whalmai. Whapea le au nanga mofo mai. Minista o aonga, to silane. Whai aonga. Whapea le whatulanga ina lei o sila pasi o whanau a onga i vaenga mtaupu taua. E peo le matematika, whasaentisi, ma onga tautupe. A wā e nofo sila fia o le whanau o taua o le tomai. Tautupe e peo na sefe, ma le teu whawhainga winga o tupe. Ia, laua fionga le minista o whatuanga mwhainga whaiva, o se tu alalo i le tu malo. Ia sila ni poloketi, whai whatuanga, whao ngā ai ni waila au. Po ati na e whai vai pui ai le siso manga. A wā ngā whatauli maina o nei puna o. Tā ua o si o tātou atunu. Ai maise o nisi nei o mawhai o na whasosoani mai ai e whawhai ngofi ai na whatinoina o ngā luenga i le nei vai tau. Ia laua fionga le minista o tāka ta whao mai whafo. Ia se sisilane o da se tūlanga i mawhai ai o na whalelei ma whalau iloa mataanga o tangata ta whao mai whafo tūlisi. Moro tu malo. E pe e le afu i whadwha, le afu fo i so la ua i manunu,
ia whapea foi le vai piula. O le tele o nisi o manaonga o le nei tumalo, e tal tonu o lo mawhai o na whatino ino e lalo poloketi, o lo lalo e lau wha malumalunga. Ao le avea le nei avanoa, e tau no utali atua i nisi o mtaupu na langa mai, e nisi o sui mamalu o le maota. Bol tato poloketi, mo fono whaavae, ia, whiololo lava nai, tu malo foi masui mamalu, na wha leo mai o sa rātou whautuanga. Molo tau silafia, o leo o whatino Fonotaga le komiti malamatanga luenga, ma le komiti ngā lulue. I le toi ilo lina o taiala, whausi eina o ne whainga whaavae lei, mo le whatino eina o le poloketi a wale manuia o le atunu. Leo fo wa iai le taofi, o le atau whatulanga ina ma sila tutoa al malo, i matafa ioi tau ave le matanga luenga. Ina ia mawhai o na Iese Sosoani, mo se wha mama avenga, ono mai tau wina wa te lele, tafa ioi tau aveina le matanga luenga mo lumnai. Ia, o lea e manau mi ali tatu ngā lue whatas, whatino ina lei i lea tu, lafo mai lo tau whatutuanga. Le lango le nei aluenga, a wā le alu luma manuia o le tatu atunu. Le ngata i lea, o lo tape nei da fo initio reporti, o le proteti i le tolu tausanga o atunai. Ma o le atu ina atu i le makangu wenga o tupe, whapea le ofisa o suetus sili, mula la tau ilo longa. O le matanu wenga, o le mafuanga o nei susuenga, ma li poti o whatino ino. Ono mai tauina nisi o whawhitauli ma lui tau sa tulai mai le whatinonga o le proteti i tausanga o tunai. Ma o le alo lea, o whaia ele tula fono e maua na ioina, a o le ale alo, lava le tula fono, pe a maua ni ngai ioina, le tala whea ngai, pe soli tula fono le whatinoina le ne poloketi. Ia, lea foi ua whamauina le ne matanga luenga, le lango sua o nisi o sui mamalu, i whamanatuina, ma le whalau iloa ina o aso whapitoa, e peo le kānesa, whapea le soifua malolo ina, le lei o tina, matamaitai. Tupulanga talavou, ma whanau laiti. O si oto tau atunu. Whamautuina atu le tau aveina le matanga luenga o tina, matamaitai, whatasi ai malana, fai paanga ma le matanga luenga o soifua malolo ina. Le fontalai o se mtaupu. Ia, se on sai me lava lau fiona minsta, se tuatu lava noile. Te teiri tuangat. Te whawsili atu i le fiona i minsta. Po o le atonu le teimi e whaasalau mai ai, whai unga, e whangasolonga o ngā luenga komiti o le fono whawai. O lea e te oto ia mai ngā tupe ia na watu. Ia mai mo mea po leale tūlanga awa le iai ia whaipule fōwia whato a tofia nei. E te tau ona fono komiti whawai il tūlanga o se lenia na watu pe a whai o ieini me o te toe. E te tau lao na whailoa mai. Po a whea e whamautu ai le tūlanga lea no lea e nofo le malamalama a le fo i whalongo. E whapea o le a le to e te i fono i a whaipule. Se i la vea o mai i a whainga whawai ia. O nei li. E whalongolongo atu a whaipule lenga te o whaipule le tūne nei. A whaipule fo le nai tū. E leo se mere lei le matu whalongo. Ia, o leo maa atu lo finangalo. Maa atu lo finangalo lo fionga teitai le tuangai. Ia, o le maa tu sai o whamaumaunga. Ia, le sao ngola o fionga le vai, ma tonu lea. O leo o manino atu. Fionga sa o talanoa il paketi Lautele atoa. Le sao talanoa il whaongata tau tupe. Tuatu lava no la fionga le sui Palemene. Ia, aftai atunu leua
le uta mua filufi o wale ya le fama ne aso atono le sa tustusi le lalo le fasile le feonga te tai le tuangai po le atono le te me fa sa la mai ai fai unga mo fon fa vai ai mai se fo fuanga o feonga o fai unga malo li fa sa la wina oi ai amai alon te pena fa vai o mo fai unga mal fa tinonga tato unga lu ai ai o fai unga le al malo e la sit fia disi me confidential isi me disi tem ai le ngang o me umane e manuia e vai sa no mo ir malo mo tan na il tele lu ita oi ya a me se foi le audit mo di poti tu la pena o fout bloquetti lo fa oi fout bloquetti mai wa mo di mausa mo le ta u o fa mo nei oi le vai sa no le tele o tu peto e fa fo io bloquetti ati ya le ala le il fa nga malo le fenga al fa tu le tu sa motes sa ilia va no ia va veo o so son ya ila tu em no mia nganga le o mai le tolu fa te sanga momo tele fa fitau ai le ma fa fo yo na tatu no foi vai ni ia moto le tau an fa tino le na no fa tu momo sa sayete eita mato lofo e se me fa fitau io so sayete sa fola e moto le nei ya se on sai mai lo tai ri tua ngai se fa mai atu le moto le nei ma le lo fino lo fio tai ri tua ngai ele tulanga ma le mai lo fino lo fio tai ri tua ngai se tu pera no le minsta le fa mana kwatu lo le o ma atu lo fio tai ri tua ngai se sada fai foi ma vai ma len fo se i fa ma e ma Italia ma lo le vai nga tonu le wa sa no ilanga tau no manino sa mo lo fio nga sui parmi tu ai li anga lo fa fonga sa mo fonga sa mo yo ele o lilo le fa fonga anga sa mo i upulafo ele fio nga pa le mia me ne ka peneta tu loa fai mai vai ala le tu le la wa matano tala ai va fonga oi au maia le fina ngalo le tua oi o umanaso asi sile nitaya lau mai fionga sui fai pule au mai fina ngalo tu malo au wala me mena sa taofi sale fen fa yai al melewe tala no au ale ngata na minsta a le sui fai pulo le tu malo oh elea ya me ai fa fitauli tatu ti tapena lumana o amele lei fusi mvi ele tua o ame fa le ton ya tatu fa pena on fa il font de le me tu fi fa sa sa mai lo fio ma tai le tua sa fola tono il moto le nei finga fa vai a fai le me fai on a fai ta ofi mai pe mato ya la mato se ili se wala fa sal la wai mato ta ofi leo ma watu sa no mai lo fio ngar sui palmia ya tele eu vou fa vai for le moto ni tele vai fa vai ili tasis vai vai tele au vem fa vai en vem suya ya ye fa le ton le so tau to na fi dis vem fa vai le sa auto el moto i venga me al malo me lo conflict of interest ya da te fai tete e o le vai ai le tasi se vem fa vai ai sili mo vem fa vai tu sia na lo vem fa vai e fai fa te nunga ma lo sinan fa penatu lo fenga me le ya munir sa no ngalo fenga ya le o ma watu le vai nga le o fio nga rong vetalai ma le mai lo fio nga le ai o le sa no ngal minsta
No, sa ta. Se me fia fa sa po se me fia fa mama lama le vai. Fisili fia mama lama lobo tonu ai mo me yo. O bloketi o tina i tu malo. Le sa ta no naf. Ia, mali mai sui le se avatu se so soania le no fo le vai ngalea. O lea ua, o le vaenga nei na langa fo i finangalo sui tu sai fo i o le tutu lai mai lau fionga le sui tai o le tuangai. Lea o tau whaafonga lea ua amata le foresanga le minsta le tūlanga lea. Lea foi o tali manino le fionga le sui pane mia. I whainga whaavai. Lea fo o tau maa atu le saunroanga le fionga le sui pane mia. E fo le polo keti ni nei. A mātau atu la iai le au sia o le 5 tausanga. A lo whaawau pia whainga whaavai iai. Ia o whainga whaavai lava la tōu ia. E mawhai au na ieli taimi e fisui iai. Ma toe teu pe a whapea o iai ni to atu ngā le polo keti. O le fina ngalo leo le fionga le sui pale mia ma le whainga malo fo i watu mai nei taimi. Ai mali e mai o tau fina ngalo i le vaenga tonu lea. Se i fola mai lava le atoanga i le fionga i le sui, i le minsta. E o le matanga luenga ma le polo keti lea. O le fisosani atu lea nufoa i le tu lea. O fionga le. Family atua pa il mota. Ela no tutula yat. A faita wane aso. Satu todos mal valu aso. Fionga le minsta. Family atuai. Oi, al bloqueti ya. Le fionga le fionga sa fa pitu sa no e foi pon po. Não te ingal na le fainga malo. Ale fa tua i le tua sa mo. Ina ia tasil manuia. Langang fa lo. Faftai sau no lo fionga le minsta. Ia. Mali lo fionga. E sim tau pula no le matau tu você ese le fionga minsta man tau pu ia tau. Bloketi la. Ia sau no ma. Ia, ole tulanga le sa ta o hoi fa vai ia. Le vai sau no ta. E tei me mo ai, tei me tau en vai no awa tau na mai si le fia o mai. E mo meu avoi. Komiti nei o atina e tu malo. Ia whainga whaavai fōu ia la whaanga ioi ai, ia le tupende wa pasia lo tara tupende. Ia, a matalo me fōu lea, a le tūlanga la wafionga le minsta. O leo te tau di maina tūsina mai le masina te ne me litanga lunga. Len tawa fi uma ia, o lo toa lia e bloketi nei. O lo toa lia e le tawa fi uma ati nai. Au fia ai matutongi e lau whainga renga. E lia mo se tongi e lau whainga renga, tau du maina masina se tema. Ma fuanga fa na le sa tutu loi. Wala le taimi e mo ma se fina ngaro kapineta ia la ta ia la fo. Se fai tongi na ta gat finga ro ia. Le o ma wa tu lo fina ngalo, ma wa tu fina ngalo su ma. Ia pe na e fa fonga mai. Se le fa usia lo mai le aso tas. Todos furma le valu aso tam se e mai finga malo le lava ia lu ape fo e faos. Ai mali e mai o to fina ngalo pe no fa yatu. E ia taimi e whai fisua inga o whainga whaavai le matanga aluang. E fua i toa tū ngā polo keti, mani wha moe moenga e leo ta oto le leimea iai whai unga. Ai mali e mai o leo whai atu le whai unga no fua, tu atu lea wanoa leo fionga le minsta wha wau tsaunua. Ia, whamaro whaftai, leo fionga le whong whetalai. Tau lava ino upa e niso tūlanga o whailo mai e niso sui. Le taitai o tua ngai whapena le sui taitai. Molo tau si la fia tua tau si fulvalu. Lau fionga le whong whetalai. Ia, mari e mai le fionga le minstalo e whau la vea whale atalua. Whaftai lava leo mai tau atu le la se le fionga le minstalo le turanga le ploketi le ina o situa lalo sa vatu teimio le la unga fo i le neitu malo. Po le ase fuafuanga o ia i le mitanga ruenga e me se fo le fionga le minstalo. Le ese o tangata le au whai o tangata i tono le tu malo wa le sa o tano le teimi utuna ia o mātou whalea tatasi i to isili o na to tele le au whai inga o tangata i no whai ai tu tusa se leni ia na ona fia i lola wa ia whatati atu i o tafa pe le eise si suinga lai titi e mwhai o na tuu iai na ia tala whea ngai le au wha ingol se le e fua i tangata nofo le tu malo man wha lava whaftai. Ia, tu atu lava ngol au fionga le minsta. Ia, on sa mea minsta si tu atu lava ngol su palmia. Sao no mai? Ia, so whaftai mo le whafsiri lau fionga le sui mamalu o whaleata lua. Lena sao no le fionga i le
Minister fa to alua fono. To alua il va son nei. Ya, sa o fo ya ile. Fa to fala inga ile. Te penanga le na vetau. Tu la le tu la ya tu la fiong. Ile va inga le. Ya, lo wa manino ye le fiong at palmia. Ya ma apenete le na tu. Ya tom se temi ona a wilili le. Ai ina nei alu tal talatu. Au le te leo le sese. E moni ai. Ya, ala nganga le pulo ke te le tina. Lo ye tina business. Tato nu ye pia. Tulang fa pena. A ulo lai le ngalueina le wao tulang fa pena. Pe le fa moena. Na tato ya le tina ino tato lele. Na tina ino tato lele. La te lenga le na le ai. Aton se temi fitu nai. Ia fua le tali mai. Au ni nei temi pe ana va tu le polo keti amata. Ia pe fa pena le nganga. Lo fa fa wai. Oi, ya. Le nganga fa lo fi ngot fa ku. Alo sa no atu la von ia. Se on sai mara va lo fi on mistalo ia fo di fa la via. Se me la titiale lo fi ngot ko tele. O tele le semana tu fo le ta wo le saunanga le fi ngot mista. A o le u fa mali ina lo tanga te le mesa o fi mal mai. O le wa o manino atu saunanga le mista. O ma alo o felon finanga. Mana o mia ngal lo fatas. Mela le ta wai lo ma fo fau. O le au va ya tu ata ta maile saunanga le mista. E vatu fo ile so sale ile wa ala ngole o tupe ata tu tunu o mana ia fo melo o falong longo tu le fiongol minsta o tade le mesa o no ye ele to alo malo in me pi o e faile o lo ket o te fa fetai la ngale sa manino la utala ala fo mai a te o te fa tautai o te va ai le tamao a inga o le tunu a ye tanga te fa le tonu fa no fia no fa malo loi ai fa tai lo fiongol minsta na lo fa tai sa no ia Fiongol fong te lai e tu atola no le fa tuanga o to mai. Mala matu fa te tali. Ai va malulu o foi pe o langal mta o plea. Le mta o pune fa ka kongia kungia. Ia tupe o le mato lisi. Na tau fi fa la wi lo. E le sa minsta e mato te sori tu la fono. Ilea soli tu la fono ile le a listalaino al mato lis. Ona o soli vali lo le fa malie le fa tonu. Au loku. A fa mai mtalo. Ele ai ma se lisi tasi. O le stalaina. E afia o mai a fai pule la o ave la ko kupe. Ai nga o ko wale o mai malisi. E le stala. Ai le ma se lisi tasi. Ya o fa ya la mai maula ma ko kupe ko. Ko nga fainga ia. Ko nga fainga ia. o le wa ma wa tu no fo ngalo tu lai mai. o le wa ma wa tu no fo lo fi ngalo lo fi ngar te ta yo le tu ngai o vengele pe ya no ta wa tu fo ia ia fainga fa vai o no sui tu langa na ia e tanga ia ilm tanga luenga mal malo tu la melo fi ngai le sui Palemene Le fa ftai tu no lo fa ma wele. Ela tau fai tu atu. E pe ona tau fai atu to a lua fono le fionga ile. Minsta. Amatu neima le fionga ile minsta tupe. Ya, ma le fionga minsta se fo maloloina. Sa ma tu tono komiti. Ma ile na pa ya inga. E o mai le nei tai. Pe le nganga le tau fai ya tala. Ina nei tele fesili le fionga minsta. Ya le foi matu te no fo ya ma tulanga na lain fai na fa yunga le na tai mila fo ai ta tia ia mo le nei chen si tem la fo ngai le twai fo te lai ia le o to tu la ya tua o mako kalia fa ai pa wale mea e le o se polo ke ki kwai ngai mea o polo o ye fo o polo ke ki whatever ai o le
pa ole sui Palemene male mi ska kupe sa ia I te tonu mala le I meia matut fai tuai le wa mawatu lo finangalo se me ka walu se basinga kalangoa ala wa fionga fong tala le wa mawatu lo finangalo ta o to mai ai ele malo o le polokete fo pa to fa fonga mai fo ele uma le lima tausanga le o to fa wa mai le nei vaenga pe ano fa ia se le fa usia lo mai se aso tas ai mali le mai o to finangalo le fa ia tu fa unga tu langa le se I fa wa per sa unoanga le minsta ia ona to mawale oni o to finangalo le taimi munmuri ai awale atungalo to finangalo tu no ai mai lo fionga minsta sa no na o fionga fong tala ia o lo ia le fa ula ver te tu la mai le su lo fa ula ver o faleo le familia ino le nganga ni taftal tala le fionga minsta e watangia ia tato tau de lei al tele au sulu e mawai fingota na tu watu yo taf wa le na la ngal menei o le ia tusa tu atu yo taf la fionga in minsta tulanga le o ia tau business ona o le bloketi na tuana itu nei la itia na business na family ina bloketi ele family ina fale o loa o mato itu malo ia na tu atu taf poleani fainga fa vai e me fai ona ia inai ma wa e mato fale loitua family anga mai bloketi nei wa mai ta wina la e titi ana I company te tele o lo mau family anga bloketi sam vai tu nei e an fa tu taimi fan o mau tale nei e a fu tuai fer faningo tatu tu e ala le ya tusa ya ulape mal tu la fono fa fa vai yo tu lalo na le tu malo e lo fongia ai le fa ya fono ta yala ma fo ma lo fongia ya mato business tua ina itu ifo tono fono fa vai e fine fa ngai nei fa nyanga mo fa lo ma lo fa fta lo fio ngal sui malu sa fata lua ia e va sanga le ia ma fa mo ngale al tato mota le tal sanga ina ia fa tino le poloketi le 2 miliona ia malo le fa manatu lo finangalo sa no ia tu lai mai lo fio ngal minsta fa wa sa no Fiona fong fetalai mo se ava no fa mal ia maria fenoa lo fio ngal minsta lo tu lai mai fo ile si fa ula vea ia tu lai mai le suyo fale alupo sa no fa la lava o fiona le minsta aftai mo fol sanga manino esa no lo anga lue le committee nga lue wa fainga fa vai manino lava sa no anga fa fetai o le fesili fia malama fa mato le ase time le tau te vai time frame e o atu Krismasi o yai ma fo angal nei e o ngalo lava mato nu o te vai rupeina sa no angal sui malu fale alupo mo le fa mau ngale official phone o le vai na e a fiel meta ngaluenga o le vai nga fo le tulo ala mot o le vai nga tau fa mai le breast cancer ale mau te le sa no le vai nga le tau poloketi fa manatu atu fo isui mamar ia sa no sa o vai nga na langa lo finangalo fa tau tanga luenga taitas o fa manatu atu le sui la na te le sa no le vai nga le poloketi tu sa fa mo mo fono ala nga fa lo o fionga ia tu lo lava fa manatu atu sa o tau talai il fainga ile fono fa vai ona o yela o fa o kunga o sa uni fa le alu pol mentonu la valea ai lo fa tali mai se finangalo minsta tengo fiera vala oficina ko a fea ia se sa no mai la fiona fong fitalai ia se on sa mai de su malo lo e fa ula ver minsta tupe sa no lo fiona minsta ia lo fa tu ile fiona minsta o lea toa a matalan folasanga e tu sa io pinangalo fo isa tu ina mai
e whai asina o te inei tae au, mai tau atu. I le taimi na fola ile na watau ale, nai tu. Sa tau le talia ina le atu ina ele nei o le miliona. A le wo vai atu. E to a ono le o tau le o tutu la i mai le atu ina ele nei. O lona wing, na o tala wha alele. A lai tau te iloa ina, le ao ngā o le atu ina ele nei. E o tūlanga nā wa o tū la i atu waila wa fionga le ponga petalai. Pe so soani i le ngā luenga. Ale fionga le minista. O fionga le ponga petalai se me fi whatsa. Ia, tūla mai lo fionga. O tō vaenga lea ua tūlai mai. Whatino mea sa tō fola fola. O lea ua palota lea tunu i ati o tau. Whatino lea mal wha maoni. Pauanga al mako kua lalo lea nga o lo uku malo. Ma makua kele mea se ka whaiai. Mea wha pito. Ai ngala vea o rua ka ngofo mai ngā. O lea ua mawatu finangalo o fionga tai o le tuangai. Sai ai tono komiki lea. Malia lo finangalo o fionga tai o le tuangai. Malia mai lava lo fionga le sui palmia se e watu a sosoani no foa. E se mea i e lua le mai tau atu no foa. O le ati nae, o le wha wau. Ai o le toe ti mati ina o na whainga whawai. O le mafuaina langa langa finangalo. O le ati nae. O le wha wau le ati nae. Nei whai taulai me e lua, le ai, o le ese, o le ati nae, o le wha wau e le malo o tū mai nei. A ni whainga whaavae e wha mautu inai. Mani mea o to ali ai le ati nae, ina ia manino e so longa le lei. Ia mare mai tau mai le maota, o tūlanga na o le iai. Ai tūlai mai lau fionga i le sui Palemene. Aftai, le ai e, tau tua o le fesilia le, whawila vea le fionga i le, sui whai pulo whale a lupo. Salo e tutu sa lea male. Fionga le tairi tua ngai. Ia la tari wha lua tuia. E fesilia lua e te metas. Toi titia. Tatia mai. Tatia mai. Leo toi me mau. Leo toi me mau. Ina nei ia loga tu te ora me vun muri. Ia pe la nganga le na. Avera venua si tatu wha longo le minsta. Nau fionga le fonftalai. Ia. Se tūlai mai whale ata lua. O le me fie wha mautele i te ele polo keki lea. Nana lea la a watu ai mai tu malo. Ia e mesi fo i mātou sa langolango ina le polo keti. Ia le mela le wha malu lua tu e le fionga le mista o tupe. Ia le ai, on sai. O mea wha pe nei e o i eia tatou hela flafo inga. Ia a me tauna wha sa o lau fionga le fonftalai. Leo fionga e, na lele i Maro whaftai o leo mawat, tūrai mai lau fionga le sui Palemene. Isi te mai me la titia lea, na leua, ta lea tio, si mea lewe mei le wha maun. E matu wha maun. A tatu tala nolo le wha maun i le fast food tau sam. Mere le umati vai Samoa. Whaing wha mai, tatu si silo wha mai, si le ia onga. E le whaua ruma sa tas. Ele fonftalai. Ele na lau fionga, ma tau te le... El me vi fa sa. Tala falo, alo lau fionga fonftalai. El me vi fa sa. Ia, mai lau fionga sui Palemene se i tu atu le Ele i tupu ni le matu taimi. Sa unoanga le fionga e... Pau le mele sa matu fa tuai. Ole o tau kapeneta. I meu a ia avoid mayor conflict of interest. Maria mai lua fionga se matu sosoani no foa. Lau fionga le taitai o le tuangai. Ah, o fondo. Oi, le le fa lo le fo Samoa. Ale sia. Mai le mi fa u por motele nei. Tau no ngala fionga sa fa pito. Fai le mele nai me ainga. Oi, se la tai so tang. Al motele nei. Tau si mamalu lo ta kwa Samoa. Oi. Ese daru anan bona dalua malanganga pa vitai le tu le filemu a le lafo maior conflict of interest non fa penat oi o le maule nei fa vai le tu sia sa ta oto a nga lue o le uso malatali ele se conflict of interest
se fa maoni Mele ia uia tatu te whapena. La foa ia manatu na no foa. O le mele la ngai tatu wa ia manatu na foa. O le whakupu whara vela me o ele wa sui parmia. Ia a ulanga kulo ka wa ko malie maya ki ngai ka le malie fenoa maya lo finangalo lo fionga le taitai malie foi lo finangalo sui parmia se ia watu so soania no foa. O finangalo uma winga le poloketi le ale wa uma na watu so soani le fong fitalai ana sei o toutua wanoa sei fa uma le la unga le minsta e atangia ia na fainga fa vai ma teu uma le mele ale uma na watu so soani no foa o le se el poloketi o le foi o to e mai tono le tala le tupi ai o le teu unga o fa vai ai le fainga o poloketi nei o le ma fuaina langa langa o to finangalo pe ana o fai atu ele fai ngofie langa e fau le poloketi a o se poloketi wa nga mo tamao a inga o lo tato watunu pe ano fai atu le i fausia loma ele aso itas ana fa pe fo ye uma fo le 5,000 o tato wa ai fo le atala fo ia o le so soani mai le poloketi le tamao a inga o le tato watunu ai mali lio to finangalo o sisi sui su fono e fa lia sona finangalo le taimili nei ai le i mai al sauno anga minsta o la ufa mutaina se fa mai amal sa no ngal minsta i finga fa vai o le poloketi nei mal fa lo le tula mai lo fio ngal minsta fa wa sa no fa malo fa tai na fio ngal fo talai ona wa se pa ya le to fa lo mai le tulanga na pe na sa no ni so sui o le minsta tu valu aso o le matua e ngal ale poloketi wa 5,000 Molo tau sila fia, o lo ngal luel komiti, mal matanga luel ngal fatino inga o le fufuanga. Tau to mai tau fatu tuanga. O la lava se mea tasi ia il komiti, e fa ilo mai lava. E isi mea molo sila fia o tato maota, e ona sau noa le ministau tupe. Ia, wate i fo ile nei tai au, to iti a uma ona tau tutulai mai, ma fa ilo mai o to manatu. Ia, ai le pese lava sesi ile, 2 miliona lea i le taimi o whailwhainga pālota. Tau tanga i fo i le toa o manuia. O lo toa ma taptapua. A maua fo e o tau le toa ma le taptapua. E a maua manuia o wale a tunu. A leo na o tātou. Ia, na o se tali na tu watu a lafo mai le tau whātu tuanga. Ia, il komiti ma le malu malo. Ia, Mole mta upu lang sua ni so sui malu fam natuina. Mal fala wilo ino aso fapto pe el kanesa. Fa pe ai fo se fu malu lo ina leo tinama ta maitai. Tupulanga talavo mo fa na laiti o sio tato watunu. Fa mautu watu ai le tawa veina o mtanga wengo tinama ta maitai. Fa tasi ai malana paanga, fainga paanga. Mtanga wengo so fu malu lo ina. Ile ngal wenga fa la wilo mo kanesa. O se tasi o aso whapitoa, o lo tau ave ai le wha mua le malo, i lalo poloketi o aina manuia. Ia, se tasi whai matau pun whao mai, ia, i lala i matau pepe o na langa mo se isi, mo le iai o se fisota inga whaaloalo, ma le whatu mauina o amionga sao, le whatu sa ai o tātou ainga, maanga whaleanga mu. Le foi la ve pe le fama ma fol mtanga duenga i ai upu fai mal malu a wa le tausia ino le filemu ala atu nga duenga fatino suyo tamai tai o nu ma suyo le malo ia ma wale nga lu fatasi o fainga nu i le sola pulenga o le nei fa fitau ia le foi sala nga foi le aso na nafi tasi foi manatu fa pe o le ale taunu ona o lea ua ua se tasi o sui e ala vatau lea o le baby bonus pea i se au le fatinoina ai le tala o le tupe ma foliga mai o le a le fataunuiga mo le silafia o le tumau pea le ave ai o le fataua le malo i lana avatau o lea foʻi ua amata ona vavaai le matagaluega i tala feagai o le malo e galulue fatasi auā le fausiaina lelei o taiala o faiga faavae manisi o aiaiga e momia le faatatitia muamua fatoa faagasolo ai lea o le fatinoga o faamaniaga e iai le taofi e faatino i le tausaga faafaletupu
tausanga faltupe lua afe lua ono lua afe lua fitu ia ole a seu le va o lufi ma le nei tu malo I fanua lawa fionga le fonga fetalai ma le mamalu le maota na I motu ngā afa le nā wa tautu atu wa le tapua inga o seu tu malo a wa o lufi ma inga whapea mori o ma le aingawa o le te talo ma le tualalo atu o lufi ia tu maupea le mamalu o le maota o Samoa ia whamanuia le atu o le taitainga malu o lawa fionga le fonga fetalai whapea le nei maota ia mau foi le tō whapoto ma le utanga I lawa fionga le li Palemene ma le mamalu o le kapeneta whai lau tusi o fono whaurulunga mtanga luenga whapea pisinisi tu mauti o tapua inga le oa o au mamalu o le malo whapea fono whapea le fono sui tōfia a wā whaiva o le nei Palemene mamalu o Samoa I ona maota malawa sio tu malo pele o ana matasi ele fausia loma I se aso e tasi fai mai le fai tau le isi taitai longa lalang aua I te fesilingia se mea e fai e lo malo mo oe a fesili oe po le aso sao mo lo malo ma sao foi tau tua e manuia I oe le tu malo ia manuia lau tapua inga I fanua ma o tato welele fa pea le mamalu fa fe ngainga falitua lau fionga le fonga fetalai ma le mamalu o le nei maota wa I u so matou ia manuia tele le fono uso le tato atonu soifua mai manuia momori atu whamalo ma le whaftai foi lau fionga I le minsta tu sai le tapinanga mai a foi wa e sao noa ia I le nei vaenga o le aso ia wolongo I longo a longo whaavatu tu I le maota tu sai o lau sao noanga matanga o fie momori tele atu le whaftai whamanuia le atua I lau tausia o le mitanga luenga ia o loo avanoa se tasi o minsta tu sai foi e tali foi tau I vaenga sa la ngā I le maota ma le nganga whaaloalo ia o leo mau atu e fōringa mai o leo atu lai mai le fionga le minsta o pisinisi ala manuia maleipa puleanga tangata ta whao mai moa mai sau no ia lau o fionga le minsta ia ai lau fionga o whekalai la vangoa ia ke mbaka foi mai anga o le plapa malo e foi vinga va ficar de cor ngi kai au sa vi kai kunga yai lau ia ngal fonga whekalai ia mga kuan ia fa fonga yova mko mai mangua wale ia le Palemene ia me se foi le fa fonga anga sa moa wao lau fionga le fonga whekalai sa fa longo a markoa ia sanguanga foi ma enga foi enga sui man e mga ko foi le ko samang ya udah ya siar ngau udah bu se buang ngang ni yo ai ko nge ya so ko ya o mga ko le ya ola ma se rua le sale sunga ya lufi eu ngal mingska ya la forsanga fadangu ngi kayau mga ko ako sambau ya ele faru ingal au ngakumbua ngaku ya la fade ko ya la forsanga ngi yasu se sui vo sia la va ya nga ya la u ngale ta ko mo o ke bangak e pawa de be ko mo ngi ba kan fa ko de ko sa bo kas ya ko ma ko foi la ya lu ko maloe sa ngalua ko fo ali on mari ko ya ke ma ko se kai be o fa encaro ko po inga pa ma lu fo isu mbalu a fer mo kan wen ya se kai be o ko vai o ko o
Lau ngai e famnu watu dari o meu ma foi tonu ya cha ya fama no lo na swafa paia lau ngai ya e famnu watu dari au foi nei ngalo sembe atasi ona me alofa lau feonga fonga betalai awanga mwai fa kai de ko lang pure fa so soa ya wa dia sa mbor ngi kai fo ya mese lang Palemene kai de ko yo malo simlava kai de ko do file mu le wa ngo file mu ai do Palemene ngi kai au ke manga kwa fo yang pedwi inga raf kai la fio ngolo wolo fa malo fa maung ya Samoa la fio ngal fo fe kalai kai au de ku e yar manga ko ku sa mau ya ngo fa de va suek sa ku ya ma ayo fingalo e mbayani kai au kalele ala farkanga Maliu ko kumbang malo Yesu Kristo ya ka ko lo go se fa ye nge kayao lo fio ka fon fe kalayo ke mboi fa kulo wa pa ia la fio ka masal ka lei la bi fio ka kayo e ka de sia se sa bonge so ngai fa fa ngai nga apea o nga kofi ole kwa so se faka fai kaulanga samo ngei maku mau rova fale de malu fa fale kuruia ia mungu mafioanga roka kalo ofuka kalo de pom reao mungu de kwa ia wase mangwio samo ngei kayao medwa fa kulo fo yo pa ia fale malo fio lau fionga lau malu na malo lau fionga kama ainga lau fionga kuyaanga we me di fango wade ko aso la vi lua ma lau masiofu fa kulo foi o fionga su yer fongo su kofia fio lau fionga ka pau fa singa lau sunga de ngofo lau sunga de madia koa fio foi lau fionga kama ainga lau fionga kuya kuwa kupoka msesefi lau masiofo fio foi lau fionga papa lau fionga lau mapsonde lau fartua ke mako foi fa kulo le fio lau fionga de di Palemene lau sunga lau de madia koa lewa kea poloka ivao fosi smith eu ia nga lengo foia mfoka vika ngi kaya ai mangaku wa ko de kapo pai mai awar fongo so Samoa kakalo ngi kumalo ya lo fangia de kwa kaulu konfikinga fo mai papo sielo malos awalo wala winga mo Samoa afio lo fionga ba se lo fionga sui Palemene filia fio foi ko fionga miskar ka pingeta afio ko fionga miskala lango yo pa ia le o le fa kong o war ka ko lo fenga malo ya fio foi la fionga le pam simsidi la fionga simteba perise ya fio foi fionga fa maselo om sinonga babalunga e fa fionga fa tumbalo fio la fionga de presidente pam sinonga fo do maswafa la fionga de satele rapi vai ya ngange la fionga le sui presidente lango
e mafiongo e famasino of numa swafa ia lo fenga le stala e pa ia lo fisa famsinonga o dia ia sfa kulo pa ia ale Palemene ya Samoa fio lo fionga le fonga fekalai ai ngangere fionga sui fonga fekalai ia vela fionga kai ro ngai fionga dalo maria koa so kulepa ai ngangere fionga le sui fonga sui kai ro ngai fionga wolf e fa kulo fo le fionga sa fa pico para bia kama kai mo boa Samoa la fionga fiambe ya e fa kulo fo da fio soi mo malu o wow lo ben fa le wai ku malo kai kas ya wa fo go so da ku ya so lo so ngat fa da ku ser fong e ro fisa ya de fa ngalo fo ile la fio fa u ngom kan ruenga o ko wa fa mo ruenga da ku ai be jet fa ngalo fa yo faiva malo ka ku mo fa baung o umba ke yo fa ngapalo ka yo la upo da fa ila un kan ruenga o umba ka ko ngalo rue wa mo ngi yo Samoa au fio ngal fo fekalai vi fa kulo fo ya wale pa ia farangu fio ai ngokupu fio ai ngoe fio ai ngopapa ai ngang fai fa pa ia la vale wale fio kama malako ai nga foi malako kama kai ngange rusunga le usonga ko mo pule o leongo salafai e fakulo wa malai wi faku pola pui nga mula o mi kuilang la fikala nga sa fakula fai fakulo foi malai vai kuku pui la fikala nga sa laula ya o ya pule fa vai o pule makua fakulo foi malai fi ngau pola pui ya ri de ku la fikala nga la vea aku lo foi malai mke puau ora poi ala fekalai nga basingango faku lo foi malai for koi ora poi ala fekalai nga vai malai nga siaka faku lo foi malai vai loa ya tau se lau nga palau Paku lo foi pa ia ku wangei e malai mau nga buau sala por pui ar fikalenga luanga yo ar kumbua er malai nga fofua kau se songa lu filufi Paku lo foi pa ia pa fonki e do pra va kasi de kau so de fio vai pu kasi ada ba kau wai fonki mo fangolo ba lo ya ga le fio ora foi nga la kulo foi le kana kasi a Samoa la ai ngar kai por pui la kalainga o ki mau pau o fa ni bo bu fan mong ya mudia ya so fa kulo yen malai fa wa malo malai badian wa ko lau ora pui ya kalainga ko fiku ba bukan e kai ngange lo ko lo fa kam ba lolo pangange kula farm upu ya kioe usambau o ya lombo kumbua le fanga lo inga foia ko usamba ku sai ko da mangua fa ku lo fo yo pa ia fa kala le
lo fenga kai fongo e ka se wa pokonga ke se anga bika Samoa lo sunga tu ina faton sunga vai tete mo lo fatua ya ru be fale le wa da ga sanga fale ai ku sambau ka da ga fa vonga e punga mo ya fenga pa ko lo foi de pa ia de fenga malo ku le mangua fio lo fenga ko vansidi lukenga ko vanga fio lo fenga presidente sengaki pe veda o fionga de fon vekalai ya mo suyo lo fongo pa ia la wale a fio fale ang fulu ba ngo fo ma pu so lo vai fangua fo mai kulang i ko am wala kawa sa au le msale umua ela gi usa lua a fio fa ku yermok la kai ko fa de ulo ya bo ko mo kede o te vai rupeina sa noanga matanga o fia le fionga minsta ya o ar sa noanga foi tu po tausi a maisele tatu watunu a taluai ya o tatu to ai tau nu mai si u le tatu ngaluenga le nei as le to e tau fai loina il pai o Palemene o aso falaile o aso Fonotaga e mana val tatu ngaluenga le tula sfulu ma le lua le tu tonu le la o le to tele o tatu mota o fianga fo ftalai mo se vano ya o le asem ta upu ya fa ftai o fianga fo ftalai mo le vano le wa ka ko yeri si u yor ka ko ngaluenga nge yaso ya ar fai ungo fo nge va yaso fa kai le lo fo le kua o wa fo fa ka ukaingo la bo fianga fo fono ya wa fo le fenga ya yor ka ko Palemene mo nge yaso fo kon ai foi le sunga fai lautusi male si fai lautusi male official phone ya wa foi le ko ko ingo fo uso Samoa ya mo nge ko waso kan wa yo ngore pole asaro du mga ngei ya la afenga ya no fanga o ka ko ku o Samoa ya marka longa ma balokonga ya Australia la kapili ke de ngaka fe ku Samoa ya fa pe fo ko Samoa la le fa yo ya ku no fenga fo ftalai ya o masuye ka ku malo wa ya ku ka fo na fenga de sui parmia ya wa fo se fa le o ingo fa manganga ka ku malo ya awa foi la roakole kama fanga wala ku ya awa foi fanga kama pola sa ola la leo le kula ya ku mal falo alo o fika ule nei ya mare suyer ka ko Palemene pe afina ngalo ye lo fion o ia faftai lo fion male mi sta ta lo ngama anga ol tie ino tangata ia faftai malo mo fa manuanga ia tatu ta sia ya lo atu ta ma fa na wala tu nu mo le fa mo mo e si meu finangalo elo fionga minsta le ai ole le fa kurfa le fa yo ya ku fo o ia ina fa mai ya fa stai ya mo alo ma fanga o Samoa o lupe lava nga fa ia mai le fui ya wa foi le o singa ka ulanga Samoa wa kulanga fa anga kam ele nga ka fe ku Samoa o alo fanga ko mai ka ya ai fa pe fo ile ko Samoa ya wale ku waiori ave ele deu e fai ma ko faka mo bodio ma le denga fo le fionga le malu ka ko malo mal masiofo a me se fo yo le pa io Samoa foi le fionga fo strai mal pa io Palemene fionga Palemene male malu ngai mo fa le wai le fa manganga ka ko wa foi lo ko wano aku mo fa anga kama i le po de asaro lu manga ngai o fangia le ko ya po riuri o ko king ya mala malama o ko mak ma ya ka fe koko ko wala la mako faya le favor fe po la mako kapo ya ku ele fangua por fala maulu munla au ko walo aku fa anga kama ele faingo fie o le mako kalo yo ko kuku mau ile kuwa o lo fa vai ai Samoa
a walo ko sau yaku mor ka wingor kawa ia i le po le asalo ro mangai ngai le mako kakalo ia ro fangia le kua mawalo ko malos yo ko ka alo fia ka po yaku ka ku wakumu ia ro fangia le kua me ia famanguia le kua a walo ko walo aku mor faanga kam ia i le po le asalo ro mangai ngai ia ia ro fangia fo ia pa ia ka ku wakumu ka ko wo le lok ia mo ka ko anga ide mor ka po ingor ka ko au ia soifua mai manguia aftai malo faftai sa no lo fionga de mista e fito tonu foi mista ta longa ia mai se o alanga o e fafiai lo tatu watunu ia manatu no fo lo e tau tu lava lo ta le ni sa ia ias o le totele o le tatu maota e malanga sa la faiva pe foi nu tua ma tapinanga mo le asa o te fa malulu atu ai fa ngasulonga o sa unoanga tari foi tau o le tatu malo tatu sa i malos tau sia na va yaso e toi fa wa wai e fia moli atu fa ftai pa i o Palemene i le tau mawhainga o le tatu ngā ruenga le ngata le na aso ia e le i whainga mo fia foi taimi mtau rumanga i le nei va yaso e la ngona lava le fia i le mātau le sangi fia mai o le tatu Palemene le nei va yaso ua toa fi maarie toa fi le mu foi le tatu ngā ruenga ono lo o tou fina ngalo whatupu. Whaftai tō whāma le utanga whale tua, o lo wha wai pēa, le tau singa, o le tau aloa si o tātou Palemene. Mālo le onsai, mālo le usfono, whaftai lo o tou lava papale. Whaia me vi inga o le tua se ngā luenga lei o tātou mawhai. O te tau an whai se tātou mālo longa, tā lo sia le nāwa yaso o le lofa o le tua, o moli atu iai lo tau soifua o le tātou maota ma toe wha wai la tātou ngā luenga. Sa moa ma lau tapua inga i au tūlanga wha lupe ina. Ma lo whaftai lau te talo wai umanui ai whaiva o le Palemene i le nei vai asu. O le te talo ia tū mau wha manuianga le tua si o tātou watunu. Manuia tele lava singa o te toe o le nei asu. E momoli atu foi il whaftai li sau whainga whaururunga matanga luenga, ma whaalapo tonga tu maoti alo tātou malo. Whaftai ta puat. Whaftai mo au unanga uma sa lango, ma iai ta wanumanga le Palemene le nei vai asu. Alo whangia le tua lo utou wala wina, ai mai se toenga o whiau mga luenga o le nei asu. Whaftai atu foi nisio le mamalu o si o tātou watunuu, sa tapua iai i nei le tātou maota le nei aso, ma le nei va yaso. Ma lo tapuai, whamanuia le atua i o outou wafifia mai. E mamoli atu fo i le whaftai au aunanga uma sa whiangai ma le tautuaina o le tātou fono i le nei va yaso. E au aunanga malu o le malo, tā ngā luenga fsota inga e ala le au aunanga a le lua api, e au aunanga le pulenga o tinei mu, ma whalavelave tutupu whafuasei le fesa, mta ngā luenga o tālonga, ma la ngā oa e fia i ai tangata, le whaalapo tutonga o le malosi wha e le tise. Whaftai te le atu mo au aunanga le lei uma sa whatino ina. Ia whamanuia le atua i lo outou soifua tautua. A tātou te lei toropo, te talo sangatu, lau fionga le suis fono mo sa lenga lua, sei e saunia se te talo e whai wai la tātou fono. Kei o tātou te talo. Lo mātou te mai, le atua e au le pule malawa. E tasi la wafionga e tolu pensiona o lo suafa. Ta mā, le alo, male anganga paia. Wasiri ofe nei le seunga. Wae le whaatau tainga ma le whaatama soaringa. Paia o lau Palemene i le nei aso. Mātou te momori le nganga le whaatai lau fionga. Whamaro tausi.
Whamalo fesoasoani. Whamalo le tualalo. Wai uai whamoemoenga o le Palemene o le nei vaiaso. Le ai se malosi o le fili. Na te whaato I lalo lau mamalu ma lau sirisiri ese. A wao le tua e paia lava lau o fionga. Whamangalo le Palemene. I o mātou whale tonu. Sa mātou au nanga. Ma se mea wasasi I lau whaapuanga. Whamangalo le Palemene Samoa. Ai maise o le laro langi. O le a mātou tuua. Pai o se malolonga. Le a mātou ta ape o mātou I tu malo ma le oso. Wa e whātu muria ai de sā. A o alo whaiva le ai ngā tautai. A wā se manuia o Samoa. Tai au mare ngā. Tātou ma oi whamoemoenga. Turi roi nei mātou le mamalu o lau fio. Tini tau nui tu malo mafio anga. Di ia lo suafa. Mai atu mau yo mātou runga malava. Le manuia o ele tu te male alo malenganga pa ia. Nei maso umai whaababau lava. Ameni. Whaftai te le atu sa le ngalua, whamanuia le atua e laua fionga. O te whasisi la atu wa tolopone tau na manga fono au whai tu la fono, se iau lia le aso ngafua aso luas funmalifitu Oketopa luafe luas funmalilima. Ile tu la iwa tonu sfulu ili tai au.